Agnes Lippingu Tunemets. Tegu on sellise tundliku akvarelliliku loodusvaatega. Tegu on siiski ülimaaliga. Huvitav kontrast on siin selles, et see taevaosa on niimoodi pastoosselt maalitud ja metsaosa hästi õhuliselt, aga reaalsuses on need omadused vastupidised. Samas võib-olla on siin üleval tegemist siukse tihke lumesajuga. Ja huvitav on veel see, et siin on ümber 18. sajandist pärit maal. Kas selle saab kaasa? Selle saab kaasa. Ja see sobitub sellise kauni loodusvaatega väga hästi.